n udellel, aql-aɣ nuɣal-d ɣer uḥric wis sin n tedwilt-nwen, Tiɣri n umedyaz. D inebgawen-nneɣ n wass-agi, weltma-tneɣ Fuzya Belɛid, i ɣ-d-yusan si Bgayet, d gma-tneɣ Ǧaɛfar Cirifi, i ɣ-d-yusan seg Iɣil n Tzibba, di Buzgan. Tanemmirt-nwen. Tfaqem amek iɛedda uḥric-nni amezwaru? Yessens ad iruḥ. Meɛna tura ad nfaṛes deg uḥric-agi wis sin, ad nsel ugar i tmedyazt, daɣen d isallen nniḍen ɣef wayen turam. Ǧaɛfar, asefru amenzu, sani ara ɣ-yawi? Ɣ-yawi ar yiwen ugrud, ahat i yeddren niqal tiẓeṭ, teɛwej s twenza. Tuɣal-as d ilili. Tuɣal-as akken s wudem nniḍen. Dɣa d tiɣri, tiɣri-agi n wegrud, ssarameɣ ad taweḍ imawlan. Ladɣa. Ladɣa ibabaten, tiyemmatin, ad ḥṣun belli agrud-nni yeḥwaǧ baba-s, agrud-nni yeḥwaǧ yemma-s. Yeḥwaǧ-iten ddukkli. Ah, winna. Ala asefru-agi ay teslem. Melmi txedmeḍ asefru-agi? D aqdim. D aqdim. Melmi kan i nḥulfa, yeɛni, imeṭṭi lebɛaḍ, ḍḥet ad iruḥ. Serreḥ-as ihi, a gma Ǧaɛfar. Lweqt i t-id-yenna. Yenṭeq ugrud-nni yenna: I nekk tura, i nekk tura imi d-luleɣ, d acu i yi-theggam d aɛwin? Tudert amek ara tt-qableɣ? S wacu ara ttruẓuɣ tiɣaltin? Ass-agi acḥal ɛzizeɣ, lqut-nwen yis-i i yebnin. Ddreɣ temẓi-w d ayen kan, ur ḥulfaɣ i teqseḥ n ddunit. Leḥmala-nwen teẓḍa-yi ussan, tettḥirem ad d-taweḍ tmeddit. Ttekkseɣ-awen ɛeggu ɣef yeɣsan, ttarraɣ-awen ussan fninit. Lameɛna ur tdum tiẓeṭ fell-i, ur tdum taḍsa n wussan. Kul ass selleɣ i yimenɣi, ur ḥṣiɣ d acu ken-yehman. Ḥṣiɣ kan fell-i i tettezzi, anwa yawin llufan. Leḥmala teffeɣ ulawen, yal wa abrid i d-yewwi. Tettzeggidem deg imeslayen, lekruh-a deg wul tettnerni. Ur ḥṣiɣ, leḥmala teffeɣ ulawen, yal wa abrid i d-yewwi. Tettzeggidem deg imeslayen, i tudert-iw ur ken-ittecqi. Tesseṛwam taḍsa i yiɛdawen, tesseṛwam taḍsa i yiɛdawen, ma i tudert-iw ur ken-ittecqi. Safi. A baba, a baba aɛziz ḥemmleɣ, err-d tamuɣli-k ar ɣur-i. Ɣef wudem-ik mḥu lefqeɛ, anef i twenza-k ad d-fsiɣ. Xemmem amek ara mɣureɣ, xemmem amek ara mɣureɣ ma yella ulac yemma rrifi. A yemma, a yemma tameɛzuzt-iw, ayen akka tkerheḍ lehna? D acu ay icebḥen tudert-iw ma yella kul ass d lgerra? Xemmem kra i temẓi-inu, xemmem kra i temẓi-inu, ma d tidet d kemm i d yemma, ma d tidet d kemm i d yemma. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, a gma Ǧaɛfar, c'est une triste réalité, d tilawt tarẓagant, d tilawt yesseḥzanen. Meɛna akka, ur d-nesseḥḍar ara leɛqel, nettaǧǧa ad ɣ-yeffeɣ leɛqel, u daymi nettaweḍ ɣer tegnatin yecban tigi. Ncallah ad yezwir leɛqel di yal tagnit. Fuzya Belɛid, isefra nettat tettaru-ten s trumit. Ur ten-id-tewwiḍ ara. Maɛlic, tewwiḍ-aɣ-d kan kra n yisefra s teqbaylit. Tzemreḍ ad ɣ-d-ternuḍ wayeḍ akkagi s teqbaylit, ɣas ma kemmini. Imi d-tewta s lmeɛna tameṭṭut-nni, ṭiṭin ur tt-iɛjib ara, tsemma tqubḥ-itt-id. Tekker, terna-yas-d asefru n Tjaweb-itt-id. Tjaweb-itt-id. Tenna-yas: aql-aɣ nḥeṣel-d deg yir laṣel, a lxer n zzman, lmejra tɛuyer lɛinṣer. Tenna-yas takemlant, ma tzux tuklal, lqedd n uxalaf, ma tezga d wi tt-iḥusnen, mačči am lqedd n tefruxt, lɛula n tecmuxt, nnafaqa n igellilen. Umbeɛd yiwet deg lxalat-nni, iɛjeb-as lḥal, tenna-yas rnu-yaɣ-d asefru nniḍen. Umbeɛd tenna-yas asmi i d-innulfa ẓalamiṭ, azal-is cwiṭ, d win ibeqqun warrac, bururu, yerfed abeckiṭ ɣer yiswi-s, yettnadi di leɛrac. Tɛerqeḍ kečč a ssbeɛ bu tneqqiṭ, ileḥḥu deg yiḍ, iwtal yenɣan ṣṣeḥ. Tanemmirt. Twalam amek weltma-tneɣ Fuzya Belɛid terra lwelha-s ɣer wazal n yisefra-agi, tessekcem-iten-id daxel n teqsiṭ-agi fi i d-tura adlis-ines, d ayen yessefraḥen. Mi ara nili akkagi deg unnar-agi adelsan neɣ deg unnar n tsekla, nettak azal i yal lḥaǧa, axaṭer asefru-nni, akken qqaren, yusa-d dagi am terṣaṣt, voilà, exactement, yeqsed win yerḥa, igerrez-as-t-id akken i iwata. Gma Ǧaɛfer daɣen-ik-id, kečči, seg wid i yettarǧun tahrikt ad d-tas, neɣ tettqazameḍ-tt? Suref-iyi, asteqsi-agi-inek yewɛer-iyi. Ayɣer yewɛer tura? Ahat nesɛa sin wawalen-agi ur ten-ssineɣ ara. Ah, d'accord. Kečči, ma taruḍ asefru, tikwal tugna-nni ad k-id-ḥerṣ. C'est-à-dire, ad d-teḍru zdat-k, ad k-id-ḥerṣ alamma yeɣli-d usefru-nni weḥd-s. Tikwal-is, ad d-teḍru lḥaǧa-nni, ad tekcem ɣer lmux-ik, meɛna ur d-ttasen ara wawalen-nni sur place, ilaq ad k-tefk lweqt. Donc dinna, mi ara tt-id-temmektiḍ, yezmer lḥal ad d-tuɣaleḍ ɣur-s, taruḍ d asefru, u tikwal daɣen d lmux-ik i yettinigen, ad yinig lmux-ik, ad iruḥ ɣer tikti, mbeɛd ad tt-id-yawi d asefru. Keččini anda telliḍ, neɣ tgelliḍ yes-s i tlata? Imar ad tiliḍ d amdan. Amdan-nni, amdan, mi lliɣ d ṣṣeḥ d amdan, ilaq ad tesɛuḍ iḥulfan. Iḥulfan-agi, mačči yiwet tiyita. Ma ur terriḍ ara lewhi-k ar ugrud-nni yettrun akken, neɣ ar tmeṭṭut-nni yettɛeggiḍen akken, neɣ ɣer umɣar-nni, neɣ ɣer temɣart-nni, ilaq ad tiliḍ même pas d bnadem. D aẓru. D aẓru. Alors, daɣen ticki twaliḍ, netta ahat ur yezmir meskin ad d-yessefru f teqreḥ-nni i yettidir akken. Kečč meqqar mi d amedyaz, neɣ d amyaru, neɣ ad s-tuɣaleḍ d abugaṭu. Ad s-tuɣaleḍ d abugaṭu. Tanemmirt-ik a gma Ǧaɛfer. Awi-yaɣ daɣen anda tebɣiḍ ad ɣ-tawiḍ, ad ɣ-tawiḍ di tmesrifegt neɣ di lbabur. Tikkelt-agi waqila yebɛed anda ken-awiɣ. Neqbel ad neddu. Tanemmirt i gma, i kečč a gma Yeḥya, ad tedduḍ? Ya talwit da. Xaṭer, mi Yeḥya yenna-d, nniɣ-as, ma tedduḍ ad nruḥ, yenna-k ar wanda, nniɣ-as ad nruḥ deg-sent. Yenna-k d'accord. Ihi, atan teṭṭfeḍ amkan a gma Yeḥya, kemmel-as kan, ẓriɣ ula d kunwi, kunemti i d-yettɣaman yid-neɣ, neǧǧa-yawen amkan, ad teddum ad nini, ad nwali acu ara ɣ-d-yeḥku yakk gma-tneɣ Ǧaɛfer Cirifi. Tanemmirt, ɣas akken kra d aqdim, lameɛna teqreḥ-nni mazal-itt ar ass-a. Ar wass-a. Kul yiwen amek i yettargu. Wa lhant, wa diri-tent, wa ssefraḥent-tt, wa ssruyent-tt. Ad awen-d-iniɣ acu yurgaɣ. Lebɛid, ncallah ur d-tḍerru ara, imɛa akka. Urgaɣ nnger n ddunit i d-yewwi umdan s ufus-is. Lqaɛa kulci tessebleɛ-it, ala umi yeǧhed lsas-is. Urgaɣ nnger n ddunit i d-yewwi umdan s ufus-is. Ddexxan igenni iɣumm-it, iṭij iɣab lemḍar-is, lqaɛa kulci tessebleɛ-it, ala umi yeǧhed lsas-is. Urgaɣ kkan lgerrat d imeɣban i tt-id-iceɛlen. Ɛyan akk deg yir tudert i merra xemmlen iɣallen. Gullen ad tbeddel teswiɛt, lmawla i d-iqqimen. Asihran amerkanti neɣ riche, asihran ad izenz leslaḥ i wid mi d-ixleq imenɣi. S wawal ad sen-t-icebbeḥ, s wakka ara tawḍem ar yiswi, s lgerra wen-d-iban ṣṣeḥ, lehna tettas-d s imerẓi. Urgaɣ isuɣ-d ubɣur, agrud, urgaɣ isuɣ-d ubɣur uqbel ad d-llint wallen-is, uqbel ad issin axezzur, sida tezdeɣ idammen-is, zzher-is ayen akka yeqqur, mi thegga nnɛac i temẓi-s. Sliɣ i umuḍin yuṣṣeḥ, issutur ṛṛeḥma deg wiyaḍ. Yal tama ala tqerreḥ, ttqerḥen i t-yeǧǧan iṣab, lɣaci bdan amerreḥ, deg ubdil n wul sɛan ablaḍ. Izerfan n wegrud rekḍen-ten di le Cambodge neɣ di la Bosnie, di Ṣumal d laẓ i ten-ineqqen, i tama nniḍen d imenɣi, i leqraya nettwaḥṛem, i uzekka amek ara yili. Urgaɣ igerdan ffɣen-d hemlen ur ẓriɣ s ansi. Yal wa deg-sen isuɣ-d, nesseɣres lqid i temẓi, ma yella lehna u lḥal ar tt-id-nawi s imerẓi. A talsa, l'humanité. A talsa iruḥ wazal-im, yenɣa-yam-tt wedrim, tarwa-m deg-m tessaḍal. I d-yennulfan ṭṭnaɛ uṛim, sɣeḍlen-t aksum-im, s yidim-im yeswa wakal. Leɛqel iruḥ di ttexmim, tazmert ur s-d-teqqim, isarem i d-yerra azal. Tebḍa ddunit d iceqfan, qwan imeɣban, yal wa anda d-yettɛeggiḍ. Neqqel d tarkuft i usihran, yuli ar igenwan, nekni neggra-d i usemmiḍ. Ad iqucac deg idrimen i sɛan, yes-s akk i d-snulfan ayen akk i s-a tergagi. Tanemmirt-ik a gma Ǧaɛfeṛ, meɛna nekkini mi d-selleɣ i usefru-agi, asefru-agi, ɣef wakken i t-walaɣ, ilaq ad s-tkemmleḍ. Ayɣer? Arǧu kan, aṭas, axaṭer dɣa ayen akken i d-tḥekkuḍ ɣef wamek tenṭer talsa di lesnin-nni iɛeddan, ad nettwali ugar tura ayen iḍerrun di Gaza akked l'Ukraine d tmura nniḍen. Dagi kan ara nefhem belli talsa attan tenṭer mliḥ, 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 u tajmilt-ik d tameqqrant imi terriḍ lwelha-k ɣer ccɣel-agi. Ad nuɣal ɣer weltma-tneɣ Fuzya Belɛid, s yisem-is d taselmadt, s yisem-is d tamyarut, s yisem-is daɣen d tin i iḥemmlen aṭas tasekla-nneɣ akked le patrimoine-nneɣ, tigemmi-nneɣ. Dɣa, adlis-im wis sin, zik a weltma, adlis-im wis sin d wagi, umi tsemmaḍ Contes merveilleux de Kabylie, d timucuha lɛali n tmurt n Leqbayel. Déjà, tamezwarut, amek i m-d-tusa tikti akken ad tjemɛeḍ timucuha-agi n Leqbayel? Ẓriɣ nekki, je m'intéresse à le patrimoine. Donc, ma d-iniɣ le patrimoine immatériel, zis timucuha, zis isefra, isefra, zis les traditions, agerruj-ayini ɛziz mliḥ. Ɛziz, ɛziz mliḥ. Donc, c'est pour ça que, umbeɛd, comme ḥkan-iyi-d akka timucuha-yini, nniɣ-as i wacu ur tt-kettbeɣ ara. Voilà, ur tt-kettbeɣ ara. Anwa i m-d-yeḥkan timucuha-agi? Timɣarin. Timɣarin. Timɣarin-agi n twacult-im, neɣ temlaleḍ-tent-id, neɣ tessneḍ-tent? Xaṭi, timɣarin. D tagnit, Tsemma d tibranin, mačči tsemma akka lfamilya. Mazal-it teddrent akka tura? Mazal. Ben, nettsellim fell-akent, tajmilt-nkent d tameqqrant déjà, imi tḥerzemt ccɣel-agi, u tajmilt-im kemmi daɣen d tameqqrant, kemmini i tent-yuran, u tajmilt nniḍen d acu-tt, c'est que tessuqleḍ-t ɣer tefransist. Dagi turiḍ-t-id s tutlayt tafransist, donc dagi daɣen tajmilt-im d tameqqrant. Awi-d ukan, acḥal n tmucuha yellan da? Llant tmenya. Tmanya n tmucuha n Leqbayel i d-tejmeɛ deg temnaḍt-agi n Bgayet. Ass-agi ur ruḥent ara, tukreḍ-asent-id i tatut seg Rebbi, tukreḍ-asent-id i lmut seg Rebbi, akken ad qqiment, kemmi d tinigit ɣef tallit-im, d tinigit ɣef wayen i m-d-ḥkan, ɣef wayen i yeḍran d lḥaǧa lɛali. Wissen ma tesɛiḍ daɣen timucuha nniḍen i tzemreḍ ad ɣ-d-ternuḍ akka sya ar zdat? Safi mazal. Mazal. Kan tura wayen livret amenzu, ɛelleɣ zi snat n tmucuha, tga tsemma d l'imagination. Ah, kemm i t-id-yesnulfan. Tga, voilà. Tga jemɛeɣ-tent-id daɣ lxalat, mais akka d asawen ɛelmeɣ mazal ad d-rnuɣ. Timucuha yellan daxel-agi, tenniḍ-d tmanya n tmucuha. F acu akk i d-ḥekkunt, neɣ azwel-nsent? C'est-à-dire le but n tmacahut, Le conte en lui-même, c'est un outil d'intercommunication entre adultes et enfants. Voilà. Voilà. Yesseqrab amdan ameqqran d umecṭuḥ. Voilà. Donc, il permet à l'enfant de développer sa personnalité. Ad yissin, ad ijerreb. Timucuha llant seg zik, surtout nekkni s Leqbayel, même les Berbères sɛan timucuha, mačči d kra. Depuis le 14e siècle, Ibn Khaldoun, imi yeẓra timucuha i yellan, iga-yasent azal. Leqbayel d nord l'Afrique, iwhem, yessaweḍ armi s-yenna, yenna-yas, de semblables récits légendaires sont en si grand nombre que si l'on s'était donné la peine de les consigner, on en aurait rempli des volumes. Voilà, nekk s timmad-iw jemɛeɣ-d azal n 20 n tmucuha, akken ur ttruḥunt ara, timɣarin uɣur tent-id-jemɛeɣ, tura mmutent irkelli, ad fell-asent yeɛfu Rebbi, ula d tid mazal daɣen ur d-ssufɣeɣ ara, timɣarin i tent-id-yeḥkan mazal-itent ddrent. Donc dagi daɣen d yiwet n tiɣri i nezmer ad d-nger i kunwi d kunemti i ɣ-d-yettwalin, farṣet tagnit, yal win yessnen tamacahut ad tt-yaru neɣ ad tt-yessekles, yal win yesɛan amɣar neɣ tamɣart di twacult-is neɣ d lǧiran-is, ad ifaṛes, ad d-yelqeḍ ɣer ɣur-s. Timucuha ass-a, lḥemdullah daɣen, s ttawilat-agi, l'internet et tout, nezmer ad naf aṭas i d-yeskelsen akkagi, imɣaren, timɣarin, rrant-t di YouTube bac akkenni ad d-qqiment. Donc dagi d lḥaǧa lɛali. Wagi daɣen, melmi d-yeffeɣ? 2024. Ṣafi, aseggas-agi kan yezrin, ṣafi, kra n wagguren kan. Ɣur i d-yeffeɣ? La Pensée. Ah, les éditions La Pensée, gma-tneɣ Muḥend Arkat, dɣa ɣef i nettsellim syagi. D lḥaǧa lɛali. I kečči tura, a gma Ǧaɛfer. Anɛam, azul a gma. Melmi ara nwali isefra-nni akkagi daxel n yiwen wedlis? Efk-aɣ-d, ṛeggem-aɣ-id s lḥaǧa. Ah, ma zemreɣ kan. Nekk ttefraḥeɣ ticki ar walaɣ akka. Rwiḍ kan. Ihi ass-agi nebɣa ad t-nwali ɣer ɣur-k. Aql-i dagi, aql-i weɛdeɣ-ken, kunwi d kunemti i ɣ-d-yettwalin, d akken ad sḥerṣeɣ fell-ak alamma yeffeɣ-d, akken sḥerṣeɣ fell-ak almi d-tusiḍ ass-agi. Yak ass-agi tura, ijiq d amezwaru nexdem-it, ṣafi, ijiq d nniḍen ad d-tebɛen. Eh ben, matan ass-agi tusiḍ, ass-agi déjà tefkiḍ-aɣ-d leqder. Rnu-aɣ-d yiwen usefru nniḍen, a gma Ǧaɛfer Cirifi, d asefru ara yilin di lxaṭer-nwen, kunwi, kunemti, i d-yettɣaman yid-neɣ yal ddurt. Yenɣa-yaɣ ulummu, xaṭer kul yiwen deg-neɣ yettlummu wayeḍ, netta yellum, nekk ad lummeɣ, ad kem-lummeɣ, ad yi-tlummeḍ. Dɣa, ihi akken ad nẓer tura d acu tettlummuḍ, anwa i tettlummuḍ, d wamek i tettlummuḍ. Voilà, d tinna. Nettlummu d wiyaḍ kul ass. Nettlummu ɣef ubrid d-wwin. Uzzaf iɛeddan tilas, i umeɣbun kksen-as aɛwin. A nekni asmi ara neḍs yiwwas, ad nettekkes-as ula d tiqectin. Neqqar lbaṭel diri-t, widak t-itebɛen ad xellṣen. Akken tebɣu tiɣzif ddunit, d afus n wayla ten-id-yeṭṭfen. Ass-n ad ndemmen i tlalit, ad ndemmen akk wayen xedmen. Ziɣen acḥal nettbeddil, acḥal nkeččem deg uɣurru. Ziɣen ur nessin aḥlil, ad ntessu-d leḥrir ɣef uzzu. Ass-n, ass-n ur ɣ-d-wqiɛ deg igellil, ur ɣ-d-tecliɛ deg umeḍɛafu. Nsemma iman-nneɣ d lɛibad, iɣersiwen ur xeddmen am nekni. S yiles kan i nxeddem amyarad, wamma gar-aneɣ ur yelli. Ammer ad sent-nɛiwed akkit leḥsab, ad d-naf d nekni i d nutni. Acḥal nehder f Hitler, neɣ, surfet-iyi, acḥal nehder f Mussolini, ɣef wegdud-nni i yeǧǧa yerɣa. Acḥal nehder f Stalin d wayen s-iga i tmazɣa. Acḥal nehder f Lḥusin d Lkuwit asmi tt-yeɛna. Acḥal nehder f Hitler ɣef talsa-nni i yeǧǧa tettru. Acḥal nehder f la Roumanie d wayen s-ixdem Ceausescu. Acḥal nehder f Milosevic d wacḥal n yisura n Kosovo. A ziɣen d tazmert kan i ɣ-tt-yekksen, wamma d-kksen akk ad nɛeddi. Widak neṭṭfen ad xellṣen tid nqabel d tid n yilindi. Cwi kan ur nesɛi ara acciwen. Wamma wellah ar tt-iḥudd Rebbi. Tanemmirt-ik a gma Ǧaɛfar. D tilawt neqqar, akken yeqqar yiwen yinzi, yeqqar-ak: nettru yakk ɣef lbaṭel, meɛna win izemren ixdem-it. D tagi i d taswiɛt deg i d-neggra, wa ɣ-yesser Rebbi si tlufa yecban tigi. Ad nuɣal alamma d weltma-tneɣ Fuzya Belɛid, asmi d-ffɣen yedlisen-agi-inem, tettekkaḍ deg waṭas n temsirin, temsiriyin n yedlisen, aṭas n rreḥbat n yedlisen, aṭas n les festivals, daɣen n tfaskiwin. D acu i d aḥulfu-inem asmi tewwḍeḍ ɣer yimukan-agi s yedlisen i d-tessufɣeḍ? Acu ara k-d-iniɣ, yiwet l'émotion iman-is, surtout mi ara d-mlaqeɣ akka waḥed imyura, waḥed medden, l'échange, le partage, wa d-ifk ṛṛay-is, ssawsiya, yiwen sentiment iman-is. Daɣen di tfaskiwin-agi neɣ di les salons-agi neɣ rreḥbat-agi n yedlisen, ḥeḍreɣ, temlaleḍ yiwet n tmeddakelt-im d lesnin ur tt-teẓriḍ ara. Walaɣ amek tferḥeḍ d wamek tefreḥ, ladɣa imi nettat di lɣerba i tella. Wa nfaṛes ad nsellem fell-as, anta tagi? Salima Saɛdi. Salima Saɛdi Oliva. Dɣa ula d nettat ɛerḍeɣ-tt-id ɣer tedwilt-agi. Asmi i tt-mlaleɣ, twalaḍ, ɛawneɣ-tt, tessufeɣ-d adlis-ines, isefra, lḥaǧa lɛali. Twalaḍ akka, donc mi ara ttruḥu ɣer tfaskiwin, mačči kan d idles-nni, llan ula d talsa, ula d l'humanité gar-aneɣ, nettissin, nettemyeɛqal, l'ambiance et tout, d lḥaǧa lɛali. D'ailleurs, ur tegmineḍ ara akk ad tt-id-temlileḍ tikkelt-nni. Eh ben, c'est la surprise de l'année. Eh ben, lmektub yewwi-tt-id, d ayen yeṣfan. Tiremt tixlaf. Eh ben, lḥemdullah. I kečči daɣen, a Ǧaɛfar, dɣa akka, ula d kečč, di tfaskiwin, ulac anda ur nruḥ ara, ulac anda ur nemlal ara. Cfiɣ dɣa, llan sin imeddukal-nneɣ ukud nezga, ulac tamnaḍt neǧǧa nekk yid-k, nruḥ ɣer ccerq, nruḥ ɣer lɣerb, ulac anda ur nruḥ ara, u d akka. Ulac anda ur nruḥ ara. Wagi d gma-tneɣ Muḥend Nayt Ɛebdellah akked Yidir Bellali, dɣa fi ara nsellem syagi, d leḥbab-nneɣ lɛali, ula d nutni ɛeddan di tedwilt-agi, ama d Muḥend Nayt Ɛebdellah, ama d Yidir Bellali, s yisem-nsen d imedyazen di sin, win d Muḥend Nayt Ɛebdellah daɣen ixdem ungal. Yidir Bellali, twalaḍ, d acennay, d amedyaz, ixeddem tisuqilin, d wayen nniḍen. Donc, annar-agi n lfen, walit-t akken i ilaq. Nekni nufa iman-nneɣ deg-s. Yak akka? Akka. Ma tettuḍ diɣen, waqila tɛerḍeḍ-ten-id diɣen, kra n inaẓuren. Ah, widak daɣen ur ten-nettettu ara. Wigi dɣa d lǧiran-ik, yerna d iḥbiben-ik iqdimen, ur tettuɣ ara ad farṣeɣ tagnit, ad sellmeɣ fell-asen. Ad nezwir si Muḥend Aḥiṭus. Muḥend Ḥemmar. D yiwet terbaɛt-nwen irkelli. Deg-s Muḥend Aḥiṭus. Ttsellimeɣ fell-asen yiwen yiwen. Deg-sen Qasi Yunes. Atan dɣa di ṣṣeḥra, netta nettsellim fell-as. Mburek Amura. Mburek Kessi. Ila Xellaf Fergani. Ila Xellaf Fergani. Dda Mḥend Iɣsan-is n ṛṛeḥma. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. Jemɛeɣ-t-id, lḥemdullah, yeɛni newwi-t-id uqbel ad yemmet. Eh ben, lḥemdullah. Yeqqim-aɣ-d d agerruj, et pourtant atan iruḥ kan akkenni. Tagi i k-nniɣ a Ḥsen, tanemmirt-inek imi terriḍ lewhi-k ar igerrujen-agi n tudrin-nneɣ. Bla mzeyya. Daɣen ur tettuɣ ara gma-tneɣ Bussaɛd Ḥemmar, gma-s n Muḥend Aḥiṭus. Sslam-iw d ameqqran syagi fell-ak. A gma Muḥend, lweqt daɣen iɛedda, yuzzel gma-tneɣ Yeḥya, ad d-yeqqar teqqim-d kan dqiqa, ma tebɣiḍ ad tessewṣleḍ sslam, asawaḍ ar ɣur-m. Ttaleɣ-d fell-awen yakk, ttaleɣ-d fell-ak a Mass Berric, tanemmirt-ik. Ttsellimeɣ f tfamilt-iw, f les amis, f lɛibad yakk i ssneɣ, i yessnen, voilà. Tanemmirt-im. I gma Ǧaɛfar. Sslam-iw ɣef imedyazen i merra, anda ma llan, inaẓuren-nneɣ anda ma llan, taddart-iw Iɣil Sebba, taddart At Ṣaleḥ i d-luleɣ, taddart Acalam anda i s-ɣreɣ. Tanemmirt-nwen. Lɣaci merra anda ma llan. Ad ken-iḥrez Rebbi. Tanemmirt imi tqeblem leɛraḍa, u nesɛedda-d tadwilt icki-tt, Allah ibarek. Daɣen ad iniɣ tanemmirt i kunwi, kunemti i d-yesɣaman yal ddurt yid-neɣ. Ẓret belli dima tettwanasem-iyi, dima tessefraḥem-iyi, u s lferḥ i d-ttaseɣ akken ad wen-d-awiɣ amaynut, ad wen-d-awiɣ imedyazen nniḍen. U daɣen ur tettuɣ ara ad snemmreɣ gma-tneɣ Yeḥya i yellan ɣer tmacinin, netta i d-yettṣeggimen lecɣal. Kunwi, kunemti umi mazal ur d-ssawleɣ ara, ẓret belli d tamsalt n lweqt, yal yiwen melmi d-tewweḍ nnuba-s, ad s-id-ssiwleɣ. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar uṭṭun nniḍen, di tedwilt nniḍen, d inebgawen nniḍen, d isefra nniḍen.